Nō tētahi uri o Te Tai Tokerau te matihere kia tū he kōnohete whakaemi pūtea hei hāpai ake i te rohe i waipukengia i ngā rā kua huri. Kai a Rāniera Harrison ngā whakamahuki. Ko ngā pūkenga pūoro o Aotearoa e ahu atu ana ki Te Tai Tokerau. I'm just, man, I'm just an ordinary person that uh, um, saw a need um, and thought, I, man, how, how can I help? Nō nā noa nei whakarewaina ai te kaupapa hapori pāpāho o Mark Graham, mōna e whakapeto ngoi ana kia tū ai tētahi konohete whakaemi pūtea hei hāpai i tōna kainga tupu, kua patua kinotia e te waipuke i ngā rā kua hori. Well, let's just do a concert. Um, let's just get, you know, um, New Zealand musicians behind a great cause, and it is a great cause. Kotahi noa te tangata, he aroha tōna ki Te Tai Tokerau. I just want to do it uh, in the heart of where it's most affected, and you know, not many people come to a concert to Moeroa, and they're still um, trying to do what they can to pull their own community in, um, and this is just bringing the wider nation, I guess, into um, helping them. He mahere tōna e whakamahana ai te takiwā nei. So my plan is to try and get a hold of, of some of these guys that were born and bred up north, uh, guys like Troy Kingi. This is home, babe, and I can find the words to say. Uh, some of the boys from Sons of Zion that I know that were born in, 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 in Whangarei and, and have a heart for their community. So we're looking at the end of September 27th, um, around that time anyway. Ā, e tika ana hoki, he wero nā Graham ki a tātou, kia hāpai i te whare tapu o Ngāpuhi i tēnei wā o te taimaha. A small nation that are able to do great things and that's all I'm seeing is if you can reach a region, you can reach a nation. Ki te moemoe ia, ko ia tonu, ki te moemoeā tātou, ka taea. Rāniera Harrison, Te Karere.